Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Микрофондихъ Наира Рамазанова, режиссёрдин пультихъ Зайнаб Вагьабова гала эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова республикадин муаллимриз, детсадра ва алава образованиядин идарайра кӀвалахзавай работникриз, педагогикадин рекьяй ветеранриз абурун пешекарвилин сувар тир муаллимрин югъ мубаракна. Куьне четин гьа са вахтунда лайихлу пеше хкянава. Чирвилерихъ фидай рехъ ачухунин, уьлкведин акьалтзавай несил дуьзвилин, гуьзелвилин, къенивилин жигьетдай гьамишалугъ авай мурадрихъ элкъуьрунин рехъ хкянава. Халис муаллимдивай неинки аялриз школадин тарсар чириз куьмек гуз жеда, идалайни важиблу яз уьмуьрда дуьз рехъ хкягъиз куьмекни гуз жеда. Куьне вирида чи аялрин, чи государстводин гележегдин патахъай жаваб гузва. Эхиримжи йисара чи республикада образование вилик тухун патал гзаф крар ийизва. ЦӀийи школаяр ва детсадар ачухзава. Муаллимрин пешекарвилин дережа хкажзава. Школайра, вузра чирвилер гунин гилан аямдин къайдаяр кардик кутазва. Школайрин автобусрин кьадарни артухарзава. Къенин юкъуз государстводин властдин ва чкайрин гъиле ихтиярар авай органри муаллимрин мажибар хкажунин жигьетдай Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина ганвай тапшуругъар кьилиз акъудунин кӀвалах давамарзава. Муаллимдин пешедин дережа мадни хкажун патал, муаллимриз яшамиш хьун ва кӀвалахун патал лайихлу шартӀар тешкилунин рекьяй чна гележегдани вири алахъунар ийида лугьузва Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипован тебрикдин чарче. Дагъустандин кьил Рамазан Абдулатипова Алибек Тахо-Годидин тӀварунихъ галай тарихдин ва архитектурадин сад авунвай музейдин дарамат капитальный ремонтар авурдалай гуьгъуьниз шад гьалара ачух авунин мярекатда иштиракна. Музей Ленинан тӀварунихъ галай майдандал алай са гъвечӀи дараматда аваз хейлин вахтар хьана. Амма тарихдин ва культурадин уьмуьрда республикадин кьилин музейдихъ авай еке метлеб фикирдиз къачуналди ва Даниялован тӀварунихъ галай куьчеда фадлай инихъ авай кьилдин дараматдиз акъудунин къарар кьабулна. Вуч лагьай чӀал я культура? Ам халкьдин рикӀел аламукьун я. Ам вири уьлквейра авай музейдин дарамат жезва. Дагъустанда чи культурадин тарихдин дерин дувулар къалурзавай музейдин гзаф экспонатар кӀватӀнава. Амма гьайиф хьи, советрин ва адалай гуьгъуьнин девирдани чахъ хъсандиз туькӀуьрнавай музейдин кӀвал авачир. Гила ава, къейд авуна региондин руководителди. Рамазан Абдулатипова лагьана хьи, музейдин цӀийи дараматдихъ вичин тарих ава. Виликра ам генерал-губернатор Барятинскийдин, ахпа республикадин руководстводин кӀвалер хьанай. Гуьгъуьнай хуьруьн майишатдин министерстводиз вахканай. И дараматдикай музей авун регьят кар туш. Са шумуд сеферда вири дегишар хъийиз хьанай, пул бес жезвачир. Гьар сеферда эцигунриз цӀийи пулар герек къвезвай. ГьакӀ винелай ремонтар авуна эгечӀнатӀани жедай. Амма зи виридалайни хъсандиз ремонтар авунин везифа вилик эцигна, къейд авуна республикадин руководителди. Ада мадни малумарна хьи, музейдин вилик гзаф крар кума, музей хьанва. Сифтени-сифте аниз Дагъустандин вири школьникар гъана кӀанзава. Махачкъаладин агьалийриз ва меркездин мугьманризни музей рикӀиз чими къулай чка жеда. Музейдин гьаятда михьи чкадал атанвайбуруз са эстикан чай хъвадай, са мороженое недай мумкинвални хьанва. Чна Дагъустандин баркаллувилин зал тешкилун, ана Дагъустан хвейи, адан аферинвал хкажай чӀехи ксарин шикилар жеда. Музейда гьакӀни урус инсанриз, урус культурадиз авай зурба гьуьрметни къалурна кӀанда. Шадвилин мярекатдал Дагъустандин руководителди музейдин цӀийи дарамат туькӀуьр хъувунин, эцигунрин кӀвалахра иштирак авурбуруз наградаяр гана. Музейдин дарамат ачухунин метлебдикай вичин рахунра Россиядин илимрин академиядин Дагъустандин центрдин председателдин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир тарихдин илимрин доктор Муртазали Гьажиеван лагьана. Вичин рахунра культурадин министр Зарема Бутаевади музей тарихдин метлеб авай цӀийи дараматдиз акъудунин къарар кьабулна, Рамазан Абдулатиповаз чухсагъул лагьана. Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместитель, экономикадин министр Раюдин Юсуфова Буйнакскдин администрацияда шегьердин 150 йис тамам жедай юбилейдиз гьазур жедай оргкомитетдин заседание кьиле тухвана. Малум тирвал, алай йисан августдин вацра Дагъустан Республикадин Кьил Рамазан Абдулатипован указдалди, гьукуматдин тапшуругъдалди Буйнакскдин юбилейдиз гьазур хьунин ва идахъ галаз алакъалу шадвилер кьиле тухунин оргкомитет тешкилнай. Дибдин серенжемда сенжемрин планни тестикьарнай. Заседаниедин кӀвалах башламишдалди вилик вице-премьер Раюдин Юсуфов шегьердин администрациядин кьил Закарья Амировахъ галаз ва оргкомитетдин членрихъ галаз санал дибдин серенжемрин планда къалурнавай объектар гьикӀ эцигзаватӀа, авайбур гьикӀ цӀийи хъийизватӀа килигна. Вице-премьерди шегьерда тамамарнавай кӀвалахрин еридин патахъай вичин фикирар лагьана, кӀвалахар куьтягьдай вахтарни къалурна. Оргкомитетдин заседаниедал шегьердин администрациядин план тамамарунин патахъай жаваб гузвай министерствойрин, ведомствойрин докладрихъни яб акална. Заседаниедин эхирда Раюдин Юсуфова тестикьарнавай планда къалурзавай серенжемар кьилиз акъудунин кӀвалахар йигинарунин тапшуругъар гана. Буйнакскдин администрациядал алай йисан ноябрдин вацра пландик кваз кьиле тухудай юбилейдин серенжемрин программа гьазурна теклиф авун тапшурмишна. Эхиримжи йисара республикадин руководстводи тамарин майишатдиз гзаф фикир гузва, лугьузва Даглесхоздин председателдин заместитель Велибек Ферзуллаева. Адан гафара, са вахтунда тамарин майишатдин работникрин вилик эцигнавай истемишунарни хкаж хьанва. Идахъ галаз алакъалу яз Даглесхозди вичин кӀвалахдин къайдаярни дегишарнава. Журналистрихъ галаз хьайи гуьруьшмишвиле Велибек Ферзуллаева рикӀел хкана хьи, гьар йисуз уьлкведа сентябрдин пуд лагьай гьяд юкъуз тамарин работникрин югъ къейд ийизва. Адан гафара, цӀи йисувар ДАССР-дин тамарин министерство тешкилай йикъалай инихъ 50 йис тамам хьунал гьалтна. И вакъиадин вилик чна «Дагъустандин тамар: алатай, гилан ва къвезмай вахтар» тӀвар алаз ктаб акъуднава. Ана республикадин тамарин майишатдин комитетди, адан организацийри гьихьтин кӀвалахар кьиле тухузватӀа, тамар гьи гьалда аватӀа, ведомстводин вилик гьихьтин везифаяр акъвазнаватӀа кхьенва, лагьана ада. Ферзуллаеван гафара, 2016 лагьай йисан алатнавай девирда комитетди цӀийи тамар кутунин рекьяй вири Россиядин пландин сергьятра аваз са жерге кӀвалахар авунва. Ихьтин серенжемар республикадин вири муниципалитетра кьиле тухванва. КӀвалахда 2000-далай виниз инсанри иштиракна. Гьар йисуз машинрин рекьерин къерехар тирвал 1500-далай гзаф къелемар акӀурзава. Регионда тамара цӀай кьунрин вилик пад кьунрихъ галаз алакъалу месэлайрикай лугьудайла, Ферзуллаева къейдна хьи, алай йисуз, месела, Ленинкент ва Талги посёлокра Махачкъаладин лесничестводин сергьятра кьве чкадилай тамари цӀай кьунай. Велибек Ферзуллаева законсуздаказ тамара тарар атӀузвай дуьшуьшарни къалурна, тамарин фондунин чилер менфятлудаказ ишлемишун лазим тирдини лагьана. Махачкъала Водканал обществоди 6 ва 8 лагьай октябрдин йикъара шегьерда ятар жедач лагьана малумарнава. И кьве юкъуз карханадин пешекарри шегьер зулун ва хъуьтӀуьн варцара кӀвалахуниз, яд михьи авунин цӀийи къайдадал элячӀунин серенжемар кьиле тухуниз талукь кӀвалахар ийида. Махачкъала Водканал акционерный обществодин пресс-центрди хабар гайивал, цик квай микробар кьин патал яд михьи авунин кьве дережа лугьудайди ишлемишда. И кар патал лазим тир махсус компьютеррин тадаракарни маса къачунва. ЦӀийи тадаракри цик бес кьадар физраствор чпи чпиз кутада, гьикьван кьадар циз концентрат бес жезватӀа вичи ахтармишда. Сифте вахтара яд михьи авунин цӀийи къайдадал шегьердин Кировский ва Советский районар элячӀзава, ахпа Ленинский районни элячӀда. Махачкъаладин посёлкайриз ва патарив гвай районриз и дегишвилер гьелелиг аквадач, вучиз лагьайтӀа карханадиз малум хьанвайвал, анра цин турбаяр тухунин кьилин программа хьана кӀанзава. Махачкъала Водканал акционерный обществода малумарайвал, гележегда шегьерда цик хлор кутунин къайдадилай элячӀун пландиз къачузва. Вучиз лагьайтӀа жими хлор гзаф хаталу зегьер я. Яд михьи авунин цӀийи къайдада ишлемишдайла, цик зегьерлу шейэр кумукьдач, инсандин бедендиз ада чӀуру таъсирни ийидач. Даг госуниверситетдин 85 йис тамам хьунин суварин сергьятра аваз са жерге чӀехи серенжемар пландик кутунва. Абурун арада 5 ва 9 лагьай октябрдин йикъара кьиле тухудай регионрин уртах жегьилрин инновационный конференция, 6 ва 10 лагьай октябрдин йикъара кьиле тухудай «Дагъдин кукӀуш» тӀвар гузвай студентдин образованиедин международный форум ава. Вуздин юбилейдиз талукь яз Каспий гьуьлуьн патарив гвай уьлквейрин университетдин ассоциациядин 19 лагьай генеральный ассамблея кьиле тухуда. Адан кӀвалахда еке роль Дагъустандин кьилин вузди кьада. Ассамблея 12 лагьай октябрдиз ДГУ-дин 85 йис тамам хьунин гьуьрметда тешкилдай шадвилин заседаниедин сергьятра аваз кьиле фида. Республикадин кьилин вуз тир даг гваз университет 1931 лагьай йис пединститут яз тешкилайди тир. Ада илимдин рекьяй гзаф йисарин рехъ кечирмишна, Дагъустанда высшее образованиедал чан гъана. Къенин юкъуз ДГУ 17 факультетдикай, 105 кафедрадикай, 10-ралди илимдинни образованиедин центррикай ва лабораторийрикай ибарат тир зурба комплекс я. Ина вири Кеферпатан Кавказда лап чӀехи илимдин библиотека ава. Вуздихъ вичин хсуси издательствони, интернет-центрни, музейни, планетарийни, аквакомплексни, ботаникадин багъни, гзаф маса подразделениярни ава. Вузда илимдиз ва илимдин цӀийи къайдайриз кьетӀен фикир гузва. Гьар йисуз ДГУ-да регионрин уртах жегьилрин инновационный контент кьиле тухузва. Ана Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин вузрин студентрин арада еке бажарагъ авай пешекарар жагъурзавайди хьиз, абур илимдин цӀийи кӀвалахризни жалб ийизва. Даг гваз университетда студентриз спортдин рекьяй вилик фин, абуруз ял ядай серенжемар тешкилун патал къулай шартӀар яратмишзава. Университет куьтягьнавайбур Дагъустандин, Кеферпатан Кавказдин, Россиядин мукьвал ва яргъал къецепатан уьлквейрин экономикада еке игьтияж аваз кьабулнава. Университетдин агалкьунри шагьидвал ийизва хьи, вуздихъ вич вилик тухунин тайин программа ава, ада федерациядин ва региондин образованиеда къвердавай еке роль къугъвазва, лугьузва ДГУ-дин ректор Муртазали Рабаданова. 29 лагьай сентябрдилай 1 лагьай октябрдалди Минскда «Гилан девирдин морфологияда авай къазанмишунар ва кардик кутадай цӀийивилер» темадай кьиле тухвай илимдинни ахтармишунрин конференциядин сергьятра аваз Дагъустандин ва Белоруссиядин медуниверситетри санал кӀвалахунин гьакъиндай икьрардал къулар чӀугунва. Кьве терефдин документдин сергьятра аваз вузри илимдинни ахтармишунрин чирвилер гунин кӀвалахриз талукь тир материалар, информацияр чирунин гьакъиндай гуьруьшмишвилер кьиле тухуда. ГьакӀ семинарар, конференцияр, симпозиумар тешкилда. Белоруссиядин медуниверситетдин ректор Анатолий Сикорскийди вич Дагъустандин медуниверситетдихъ галаз санал кӀвалахунин алакъаяр тешкилиз ва вилик тухуз гьазур тирди малумарна. Дагъустандин медуниверситетдин лечебный факультетдин декан Разин Рагьимова санал кӀвалахунин месэлаяр гьялун патал вичиз гуьруьшмиш жез кӀанзавайди лагьана, Минскдиз атун теклифна. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.